Today we are reviewing affordable fashion items. Xiaolongbao. Next tayo. O, 1XL. 1XL. Bestseller din natin to. Yung pag ganitong style. Navy blue naman. Navy blue. Code ako dito blue. Code blue for only 189. 189 code blue. Code blue. Code blue, code blue. Code blue mga mamshi. Code blue, code blue. Ganyan siya, o. Detalye dito niya. Then, pa XX. Code blue, code blue. Code blue mga moms. Code blue, code blue. Code blue dyan. Code blue, code blue. Meron pa ba to? Naihalo-halo na naman. O, sige, 0XL. O, eto last na to, o, na sale. 0XL. Dami niya nung Lunes. Hindi ko lang sure kung meron pa. O, last eto, 100. Code ako dito, 100. Code 100. Last na to eh. Wala na akong makita dito. Code 100 for only 100. Code 100. Code 100 mga moms. Code 100, code 100. Showpox. Code 100. Yours, madam. Wala na akong makita ni Neba. Marami ma'am siya to, kukuha ko. O, 2XL. 2XL mga mamshi. Ganda. Wait lang. Wait lang mga ma'am siya para ma-appreciate nyo. Code ako dito ng black. Code black, code black. 2XL. Code black, code black. Pwede pa to sa 1XL, guys. Code black for only 179. Code black. 179 mga moms. 179, 179. Code black. Code black, code black. Ay, ma'am, trick siya, yours. Pero kayo tinitignan yung screen. Asan na naman ang aking ball pinners? Ayun. Saan ka pupunta, madam? Dami mong kwan. Saan punta yarn?
O, eto 0XL and 2XL available. 0 and 2XL. O, code ako. Sale ko na to 169. Code 169, 0XL and 2XL available. 0 and 2. 0 and 2. Code ako dyan. Ay, wow. Dami palang pupuntahan ni Madam. O, code ako dito ng 69. Code 69 for only 169. Code 69. Code 69. Code 69. Code 69. 0 and 2XL available. 169 only. Pag ganyan siya, o, di tali. Di tali siya, mamshi. Sana all, Madam. O, 0XL, patankini. 0XL, ang ganda nito. O, patankini, mga moms. O, pag nasa hotel kayo, di ba? Pwede yan. O, 0XL. Code ako dito ng triangle. Code triangle for only 199. Code triangle, mga mamshi. Code triangle. Code triangle, mga moms. Code triangle. Code triangle. Code triangle. Code triangle, mga moms. Wali, 199. Mahal kasi pagpa-short talaga. Ay, wow, ganda. Ay, 4XL. O, nasan si Ma'am 4XL? Nasan si Holiday Corn Beef? Ma'am, Holiday Corn Beef. Ang ganda, oh. For only 199. Code ako dito black and white. 4XL, mga ma'am. Siyang ganda ng top. It's giving. Code black and white. Code black and white. For only 199. 199. Code black and white. Black and white. Code black and white. 4XL. 4XL, mga moms.